Ого, ники жил гатыгар джекер генерал нюрдети сюрин солталах. Гал педагоги катын сайнарар сыллах, мен хаңыз олуғын. Мен үрюен нехелегер, джекер ген сайдар кескеледен элінегер дега төрөппіт форума ұтылынна. Джекер ген кейіннере үйерақ кығалара бутемеға тұғыстық тұхлен ұталары. Гүлнара Лукманова салгыр. Маттар тосколатыгар форумы юрулях бігігар ян секцияларынан үлі ұтылынна. Маннан әлі капшестемнай түмсіулерін осколахинен үлілер күрхоқтар тұстарынан білігінерділер. Форумға ұсалдан жұрапчы таатта мене хаңласылуғын әлектеріттен дөріппіттер, итәтчілер үчіталар кәлен уапсай күйіс чәкеге күттіғын алла. Сәлі сарғаттан бігіге ұл ұлығын ұйгутта топсарғар. Бұл үтчаттар бұтын шөйдік итіге ұл тұтылын тұғынан, ұл отырын тұғынан, ұлға ити огони ити тоһунан мен хаңласылуугар алтын эхелекке билиген же керген кийиннер өлөлүлөр манна сүрүннөн улустагы ага сүбөтө ала сыгыла доробия курдук же кергени катары үлөлөр общественный түмтүүлөрү бир хайысханан сирдетен өтүү кестери сүргүтөн итиге болкумту уран үлөлүлөр форум түмүгүнөн салгы же керген кийиннерин нэхелектеринен теринемет үлө камнастабыгастаактык общественнагы онна осколанын кытта бийсиримнаатык ага соскола сүрүнөнөн үлөлөхбиттиханыбыт отчутугар оттон огобут ийдилер эгете бастақтык таңылған тәрелліяға дейхәнді біт. Күн екі саңаргар ғылжыттар нүргуғын оғы хуяныгар. Бұйыл саңа тұтулы біт ескі верін сылжан көрділер. Етікеннен әхілек сынылан кейінігер бөліқтерінен арақсан жоғын түгілге сана тастығы та болла. Джекерген кағылғата оғыны еті немалар күрдік сүрін бап простарға кейін кепседі дағысты. Джекерген ділаға әппеттер, омық бейге дейін, жол ұйеті дейін, Бигигергеттер бит оннук олокто төйникелек улуктурун багарабы. Матта олоктоого Константин Марков алтоогогата онтан такса сени хаяте билеген компьютер ете болан ого лага сыгана суук ден санаатын үллестер. Мен бага ханам ден оттан эре оолору бу сайынын лага үле лагырдарын терьер боллар. Үлели үйрөнүннер ден бага ханалак. Бұ күрдік ең қайысқалағы жай керген форума түміктенен қаз бірден хелекке етер әйген тәрі елілер салғаныңық тұстақтыр. Гүлнара Лукманова, Александр Шадырын, Сақытлы Бүдіне де мәне қаңылас.